Нозанинам Деврен, салом алейкум. Тама фукатан тама саломате трабум, иншоаллоҳ фукатит сиҳат саломат. Нур ву шанбе. Армехин ҷино маш программа. Маш нуринҷ программа де дустени пихст. Вет бояд нақли кинам, дусик чахчах кинам ё маш Помир мусиқи. Нал де маш Помиранд, эд маш мусиқи цранг водч, аскади ятч. Цранг лаб мусиқиниш маша мазабисец. Яъни зағомин нақли. Хуб, ага мусиқин ве таърих цичсам, мусиқиянд таърих нест. Ик ви рӯза де табиат пейдо цасодч, ик ас ви рӯзанд одам мусиқи фаҳмд. Ритм, мусиқи чизед? Мусиқи вати ритмед, садоед. Яъни де ик ас ви рӯзанд де Помири одам ё пейдо цасодч, ё ригӯванд вам садо цаходч, ригӯв садо е ритм венд, е мусиқи ё. Дарё шар-шар цатист, ё хубат ега ритмени венд, ритм қатетист пастат баланд. Борон цатид, ё мусиқи ритмени венд. Яъни нот, эде табиат нотин қате ё тист. Е ведич сараке андизит хочиси де хештия ца ҷиревд. Ик вам ҷиревдо мис е ритма венд, е мусиқи венд, як бор чиси де баланд ё суед, як бор пас ё суед, як бор зил ё суед, як бор бам ё суед. Тади фукат мусиқи вади де пироғал зағом пейдо насот де, маш халқ див қате балад вод. Баден сат е ригӯв хизанд. Вам ригӯв қатен хо садо йиват чуд хо садоен зивост. Ага шеър навад, садоен зивост. Ши чисе де е мусиқенд е бахш ас мусиқи ед сар цасуд, илав одамин идив ритмен хо ғев қате аввал сар кинин. Нафам, ла-ла-лая, тай ла-ла-лая, на-на-ная, дик диске див сар кинин, хо бад дар дам шеър гардин. Яъни ки маш халқ шеър ғал навод, вали дадин сат иди хо садоен, идам хат садо қате, ку садо қате, де ас куен садо цаход, ве қате, дарахт паркин уцтов қате, ар чидум қатен дад хо ритменен хурчуд. Яъни мусиқиен хурчуд, шеър ғал навод, аммо мусиқиен хурчуд. Ятин дарахбона ненност, ика ведич ца ҷиревде, вам ҷинобин ритмен хурчуд, вами пардевд. Хуб, баъд аз де воста-воста мусиқи иде пейдо цасуд, яъни де зағомин пейдо цасавин, дадем ис фукат ас табиатанд аввал. Де якумин мусиқи пейдо цасавин, дадин ас дорганд. Чисе и дорг зен ё дусеке преғм вед, яъни цоғдодҷин вед. Дадик ве цоғдодҷин тама тажид ве танокди хо идиске вегард ве цалакид и садо ас венди ёст. Ик ас дин де фанти де, ем ик ас ми дорги беҷона мис тоқат цавид, ас минди мис садо ёст. Баден сар чуд, ик ас девенанде ас шипрезҷин дорган хо, ик ас ве дагзан хо, баъд ас де оста-оста де мусиқи драв мисад. Зағомен драв мисад. Таърих дивест де якумин зағомен де дадин маш халқан пейдо сеценца. Дад дафата рабобин. Рубоб ен ви вахтанд ғали да идисга мазҳаби ид навад, дини ид навад. Дами хурчуд лап сода ед вад. Яъне ки дам қӯпа цаливам, ки дам қӯпа ғал дедарун кавок навод, дедарун техчин навод. Еди дорг вад иде дам дун ҷада ид сабук суд, иде дам сабукчи ҷатин, дам тешт азам хоби тешт овармис тамард, идисга асбоби тешт зиде нурца тамар навод, жир қатет, сепенканди де ик тамардин хубат обица чудат венца врудат ки ар асбоби да виванца вад ки асбоб қатен дам рабоб шаклет хур тешт. Яъне де рабобина фукатан иват шакл навод. Ҳарчанд ар ранги хурчуд хо да зилемис ғал навод тамард. Зиленас чизан чуд, тоҷенин зохт, тоҷен тепт хо. Дадин тоҷ чуд, и тараф аз гирет, и тараф азам хо. Аввали якум борин десге див сентат лакин чуд. Дади тараққу-пираққу садо чуд де. И дивар чиз вуд диққат хо пишевин. И зағоми дивар навад. И пишевиҷак ед вад. Иде кӯдакенар ворҷак мозенан, нафам, ҷинҷичак девенца кенам хо, вив қати кӯдак хуца пишев. Идисге ид мисе пишевиҷак дивар вад. Баъд аз де оста-остаен див тоҷинак торен тар якдигар даравдет зад. Иде чуфтен ид бидиди садо ёзд. Ики даф дедомис якум педо цасуд, пӯст ғал навод. Единствено ринҷино қоқ пӯстед сар суд. Айвонен сат жевен чуд, де айвонен вуд хо, де гӯштен худ, де пӯст пӯшокин хур чуд. Аммо егон вахт де дусик фарвешиен чуд, дердиен тар де пӯст пӯшок чидо фирипт, ид пӯст ред дус қоқ суд. Ид қоқ суд, де дин де дус дод, ас дин де бехиливанд и садо наштуйд. И садо де наштуйд, де мағз гашт де икисми қоқ пӯстами садо ёзд. Хуб, оста-оста тар давраен дигаенар де асбоби тешиз лап де сутат инсонан дин педо сут, яъне боварен педо сатат. Де якумин дин де Помир мардуман педо цасуд ва қадимитарин дини дунёяца ё митраизм, ё дини Митра. Икедин дусики кас духо мавзӯъ тар палиди савмата, Митрата Меҳрта дусик бур рафт замиде чизин дад. Баъзе одамин Меҳрата Митра йиват фаҳмин. Аммо Меҳрата Митраин дадин иват нест. Меҳр ид хир, икид хире де осмонен де цавинам, осмонен де икид хир ца ид хир. Аммо Митра де хиран де нур де арзамал цаёд хо рушнои ца дакишт, мит ас рушноин де зошчин. Яъне де ви бовар қате диске вуд де икид хир ид Худой, иде беди зиндаги чидо набуфт. Иде фукат икид ҳар чиз маш табиатан ца фаҳмам, вив зиндаги бе хир вобаста. Ид хир и Худой вуд ва мит ё икам рушное ат ёц мадин де пайғамбарен вад. Яъне де е нури де, чисет де ҳар пайғамбар Худоянд ви давранд де Яванд Мусо, Аллоянд Муҳаммад, дадин де пайғамбарен ё таҷаллии нури девин арзимад. Пас Митра мис, де ки ас хунан де ғал мит цаливам ки маш мит маъни мис, яъне де рушное, рухе. Ид иказ идам. Хуб, митраизм педо суд ё оини Митра, ид дин нест, ид оин ид. Дин икуй де Вад лӯвенде машан пайғамбар, маш аз Худой машар ваҳй ёд, машан китоб, мардумар тар вив зиндагӣ хо аралаш кирен лӯвен, мемаке, вике. Аммо оин диске нист. Оинанд тар мардум зиндагӣ аралаш хой накишт, даъвои Худой қати диске нист, мур Худой қати алоқа, мур Худой китоб без, мур Худой оят без, ё девин налӯвд. Ё башанди мардумар лӯвде, има коринен башан мад, коринен ганда, аммо димисо налӯвде. Ҳукумат тамай мев кинета, мев макетде, дунҷа де буддизм, Конфуциус, даденен оинен, митраизм, Зардуште, даден оин. Диненен, дад ҳаре дине де, ё ага про аз девгем савуж, про аз исламат, христианство да еврейство, даден дине де девта лӯвен дине Иброҳимӣ ё динои сомӣ де. Девен пе зиндагии халқ кор деванд, тар зиндагии халқен дад аралаш. Аммо оиненен расмен дад, раҷаенен дад, девен пе мардум зиндагӣ кор нест, дад мардумар насиҳат кинен, лӯвдо лӯвен, аммо ҳукумат налӯвен, ту бояд мекят мемаке. Хоб, баъд дидам во хо мусиқите. Идемаш зиғоменен педо цесет, даден мис табиатан ва девен фикр чуде маден мис офаридаи Худоенек ман мусиқиен, мис Худой педо чуш. Хоб, баъд аз де девен хосияти динӣ педо сод. Баъд аз де даден, яъне де тар дунёи модерн диен дад ик вақтан цая, те де тешит сар сод, тад хош руя ден дар тешит. Идам рабобен якум цамист. Рабоб бояд дам қӯпа то нурицмис ғӯзин вед. Ғӯзин доргин теш хо, рабобар ден чуд қӯпа хо, даден қӯпа пир гушт хо, ве дарунин кӯкс ве чуд хо. Даден ве даста ви рабобан де қӯпаин алоид тешт, де даста алоид. Даден де даста ҷудо ца тешт. Ед ё бояд амбахцен дорг вод ҷад, иде амбахцен дорган хушрӯй бӯй, ё иде ид ношен вод ҷад, ар дорги диге иде ю садо вен цавид, хаш ё, ва бӯй вен цавид, асвен диен чуд рабобард даста, яъне дам қӯпа ғӯзин вод. Дунҷад ғӯзин ю хаш ё, ю арцен ве ца пергаже, ве пергишто ю бофт, иде танук ю суд, иде дунҷад чебат дод штамес аз ғӯзинан кинен. Хоб, пис детин мардум де якумин зилен ца чуд, ден аз нахчир дармунан чуд. Аз дига айвонан ден начуд. Дунҷад де фарҳанги ориёӣ де нахчир е муқаддас айвон деванди фарҳанганд. Е айвони де, я то ик нурицмис ғали де расм машан рид ҷини де, лӯвенди де нахчирен пикуца даден бе Фотмаи Заҳрон вам вазин. Де ико муқаддаси иком айвон, иком ваз де, ид оста-оста ид ят хо, идет то нуриц тар маш мардум. Яъне де якумин зил ца чуд дамард аз нахчир дармунан вод. Баъд даф. Дафен оста-оста чамбарчидовен нафамд ғали де, царанги де дорг чамбар кинен хам де. Доргенен вруд де, ваден табиатан да, ик вад дарахт ве шенен чидовен жир гаргушаин хо васли чуш хо, баъден чамбар ҷиносец, вевен зошт хо, вевен тешт, иде қоқ пӯстен зошт чуден чамбар де. Хо аслен де оста-оста садоенен дарав наштисат хо, то иде тар асрои баъдир дод де, тешизен башандат де ухман сад, дарав тештен де сад. Даден чамбар алқа чидо ухман сад хо, рабобен минурин ҷинов наята хо, баъден дамиде те дар рабоб тештен хурсад хо, пис дет нахчир пӯстен якумин даф де нахчир пӯстен тишт, ва то нурицмис ғали ки раҷа рид ҷен, иде даф иде соз тавам де ца лӯвен я варден ваз пӯст вам те кинен, аммо даф иде халифаени маддои вам де ца лӯд, даъватенан де вам ца вуд, Вадин нахчир пустим вад. Дунҷад вогамс лӯвам, иде нахчир ед ориёенад е муқаддас айвун вад. Диҷад нахчиранд дам пуст чуд дафтед, дам дармунин чуд зил хо рабо бард. Дам нахчиранд дам муқаддаси ки диде, агар хиди раёманд тама баёд цавед, доимин лӯ диде девол та суратакенин ёвш қати тишт, е чӯпонин тишдад, хедин тиш вам хед дарунанд хонгиш қатин боқ-боқ долиди мадин моленат, вазенат маженат. Иди чӯпон пален ди и тараф иди е бучак хохенин арзи бодач виривдзен вуд. Ата е куддин дас пале вирувҷун вуд, дадин вард ориёенад лап қах муқаддас айвоненин дад вад. Ши чизет Помиранд ҳар ҷо тама ца савет, иди куенад и чизга навинам, амо ики нахчир сурат иди вам хохенин арзи бояҷата я фука ҷонде тахенте тижҷен, вадин нав тижҷен нис, лап қадимаи қадимаи вадиде, вадин дунҷат ики де нахчир ат куд дадин лап-лап муқаддас айвоненин дад вад. Бадас де маш мусиқи де тар даври исломар цаёд, де исломан чисет де мусиқи иҷозат нест. Иҷозаи ҳеч мусиқи исломан нест, исломан мусиқи арром. Эгар де мадҳ мис ца лӯве, мадҳи пайғамбар, ҳамди ат ситоиши Худой, дев бояд бе мусиқи ту лӯв. Садо қати дев лӯв, садо қати дев хой, аммо бе мусиқи. Аммо машанд, маш фарҳанги мазҳабин демис мусиқинд ди ҷой ик дите рид. Икит зиғӯмени де дадин аз қадими қадим, про аз исломи мис машанд ат муқаддас зиғӯмен цавад, яъне рубобата, даф, дадин ик де маш мусиқи динин де ё оини де лӯвам, ё мазҳаби де лӯвам, ҳар чиз де ца лӯвам, ди дарунин демис дев ҷой рид, дев бинестов ичай навардод. Хо дев мусиқиенанд лап ду тамар ду арзиш дивам вуд. Ю арзиш икит вуд, нав кӯдак тар дунё цаят, дафен дод, созен лӯд, хушиен чуд. Одам аз дунё мис цатуйд, даф дин, соз лӯвен, зиғӯм қаде. Аммо ям зиғӯмат, ям мусиқи, аз ве зиғӯмат, аз ве мусиқият, аз ве рақосе фарқ кишт. Ям мусиқи иде мусиқи заирата димис де лӯвен, яъне де ғам қате ца, ид рабоб қате, даф қате. Идам дафат, идам рабоб иде, девте бояд нахчир пӯстата, нахчир дармун вед. Идам рабоба мис дам қӯпа чос сакинен, иде кавоки чос сакинен, идета мис нахчир пӯст қате чос кинен. Яъне идам рабоб демис бояд нахчир пӯст вед. Хо дадин машард идете муқаддасин дад ред. Девам тар сур навуд. Тар сурин дад наят. Рабоб те суранд соз лӯвдов навуд. Рабоб қате рақосе чидов иде, ғайр аз ик рақосе иде ё рақосе само ве ца лӯвен, ғайр аз ве рақосега навуд. Ва ди мусиқи машанд аз қадимат иде про аз исломат мис мусиқи дине ё мусиқи мазҳабе аз мусиқи иде базме ид ҷудо суд. Ид мусиқи ред суфиенанга, тасаввуфиенанд иде рақси само та ви лӯвен. Рақси само ве мусиқи е чизга я нест, музикага я нест, я ғайр ик аз дам маш рапой муқом. Иди кид маш рапой ца хо рақосе дам те ца кинен, ид хубат е мусиқи аслат асили суфие иди кас дам зовчен. Чизет дам рапой муқоманд е ритм даманд махсусе ик дамад ё. Иди ик дам рапой дарав нивес ца савен, ику ар одам иде ю рақосе мис ца навардид, Вин чист иде, чидум гуфта ви сивден хо бат дарав ҷумбаш сад хо рои хо тана агар зана андиз рақосе мисана кишт, ақаллан худустенат иде хо калт идам ритмете ҷумбент. Иде дид икид маш мусиқи вад, икид вад иде, икид рапо иде, ид тар суфиен дид. Иде царанг тар суфиен дид, дин ҷидо тарих. Баъд машад икид маш мусиқи идит муқаддас царид, маш мусиқи ё маш зиғумин, промиста мард арз чуде, дива маш тар чизи аралаш начуд. Ивад халифаенин ца вад, виванд вив рабоб ар халта вад, вика вив даф иде, вам қатин маддо цалуд я ар халта дарун вад. Баъдин тари ҷо халифа нега чид вуд, тамин ардин луд халифа нега чидо, яъни зимистон дисуд халифаин қивд хо ар чидан ди шаб юрид, мардум арди китоб шайдат, мардум ардин маддо людат, мардум ардин насиҳат чудат. Дадин вад иде, яъни бадин вад амсояен иде, и ҷоен ди қишлоқа канде, мисол, 10 ё 20 ё арцен ца вад, дадин ди чидан ҷамъ сад вига, шабе вига чидан ҷамъ сад вига, шабе га чидан де идам зимистонин, иде идите нағзимт, дедан фақат мусиқи вуд. Икид мусиқи де, мусиқи мазҳабе, яъни маддо лювдо вуд, даф қадета, рубоб қаде. Тар ди мусиқи ғижакат, дамбура иде, дутор вам цали вамат, диван ҷой навуд. Дадин, дад ду олати мусиқиен вад иде, див қатиен маддо люд. Егониен лавас див маддо лювиҷен вад иде башан рапоен невест. Мардум ин андоид ар пойга, екве само рақсин чуд, иде ю махсус рақосе вуд, рақосин чуд. Ид мис дин де и чизат гап навуд, чудин ди кор. Аммо икид маш мусиқи цаливен де, нор эстрадный цаливен, икид маш эстрадный ас маш мазҳабе фарқ вуд. Хоб, оста-оста иде дунё модерн дисутат, дунё нор иде штвинам иде ро, даф ата рабоб қат ядин ро, санат мардум ар вив қате соз лювин, ғайр аз рапой арг мусиқи ки мис вида ро даф қате ате, вам рабоб қате вив навозинат, ро мардум вив қате рақосе кенинат, баъдин тар маддоин шич ғижакин вуж тар маддоин аралаш чуҷат, дуторин вуж тар маддоин аралаш чуҷат, вам индийский гармошкаин вуж аралашин чуҷат, русен андемис нафаҳмум, балалайкаин вуж аралашин чуҷат. Фақат инди чуҷ идис мусиқи де, маш икшич иди хо мусиқи ца чисам тарде, маш де нафаҳмаме. Фақат иди шич маш ар суд йиват. Дизга фикр кинам иде ки маш шаш-ашт чи цаливинат ро нафаҳмум, ро эстрадный ливинат дига цалив. Фикр кинам иде иди ки маш мазҳаби мусиқи мис идете вуд ҷати ки де маш бемазҳаби мусиқи мис иде идете вуд шич, ё одам иде аз палин де цаёд, ё иде маш зиғумен дарунанд фарқ накишт. Иде дадин, иде зиғумен иде дадин мусиқи иде мазҳабирдин дад ца дадин чидум, дад зиғумен иде дадин бойде сурандат ро, концертандат ро, сананди див ца навозин дадин чидум, дадин фақат оста-оста аралаш сад хо, мумкин иде игун солҳои баъди иде, ага ичай див ца нанавиштат китоб дад ца насави дад софат, иде идисга бесин. Баъдин ас рабобандин, рабобин дарав миз, одамак ҷуновин дам дарав миз хо, баъдин дудастаякин дарав миз дам сад хо. Яъни де маш ика асоси рабоб иде маш ватанан я цавец. Иде баван тарих ца. Ямис оста-оста бедал дарав сет, ямис дарав бид. Баъд танбурин рабоб қати иват дарав чид сад хо, агне танбуранд ас рабоб фарқ вуд. Девен дарав иват чид хо, дадин аралаш дарав сет хо, баъд ас де ид маш зиғуменин мис эко ҷой де виван ца вуд, икас ви хо ҷояндин дарав бедин. Яъни де эко ҷой де, эко вам зиғуманд, эк ви ҷоянд ца вуд, аз аман ди вам зошт, вам ёд ига ҷоянд де, нур аги дад невишт ца насавината, е оянда мардумен цай ден ху кас винивиштчен та дев ца нафамен, дига та идисга дев фамтов. Лап қин иде, одам дев фамт иде, чи дуем ин ас деванд мазҳабиз ғӯмем вад, чи дуем ин ас деванд сур, эстрадный, концертен ғӯмен, дев фамтов дига лап қин сод чи. Яъне дев сиравдовард, бояд китобен нивишт савен ху, мардум дев китобен дига винен. Ата ғайр ас денур, ца чисам деванд, дев фамтов лап қин сод чи. Ди далил мисар чи ца пихсе, оруливен, современный музыка, современный чи до лап башанд фукат кинен современный ху музыка, аммо идисга современный накинен. Лакин иде иги мусиқи ё ху ҷой та ё рест. Иде форсен де мисл киши чисе де асил лӯвен, мусиқи асили ирони лӯвен, иде вен иквете вад ху ҷой та вилак чуд. Машанд бадбахти лӯвам икиданд иде, машанд икид маш асил мусиқи ху пӯнд ид ё бинест, ё ху пӯнд набирест, ё нави ху соҳибен ид вируд иде, ид шич ди чай лӯвд, Давлатман Холов ди лӯвд. Ар кӯлоби шич андист, нур хушрӯи мусиқи помири навозен, помири асил мусиқи та соз лӯвен, ва шич помири зивтемиз дарав соз лӯвду. Аммо маша маш мусиқи ику пӯнд иде дин цавод, ику асил ве иронен ца лӯвен, ата машам рапоя дига ве ца лӯвд, ё ху пӯнд бинест ё, ас маш хиз ё дарав тид. Машам фукаш маш халқ маддо лӯвич содч. Фукат маддо лӯвен, ку арта меде сура мисел, эстрадный соз мисел, ё мис маддо лӯв, Халифа мис маддо лӯвд. Фукат шич ғазали чай нанивишт, фукат маддо нивишин. Маддо нивиши ҷенен доим. Диска одамени ваде вади махсусан маддо нивиштове вад вад. Адабиёти форси ца чисид, Ҳофиз маддо нанивишт. Саъди маддо нанивишт. Фирдавси маддо нанивишт. Аммо Муҳташим Кошони маддо нивишт. Килим Кошони маддо нивишт. Дадин махсус одамени да ваде махсус шеъри маддоин да нивишт. Аммо иде машан шич андизен ху бад, баъзе чизен де маддо вад вив ца лӯвен, тулума таскада мив севедин ху мивин, чуч шеъри мив чуч, чай мив нум шеър чуч, маддо я ика веде де, я чанг ту диланди, ту дил пиргиж дия. Иде ту ага я кишт, ас ту, я чанд ту лӯм, иде ту як бор ту диққат яст дар мазҳаб ту яст, дар даруни мазҳаб ту яст. Аммо инур де мад мив маддо ца нивишенад, мив маддо ца лӯвенад, ро йи му ба ёд ғалиде, 20-21 сол та про фукат имам буд, Шокарими беназир, Шокарими бевазир. Ид мис маддо. Яъне де, ве қофия якен зоф ху, якдигар тиртен чуд ху див нумен чуд маддо. Ро уз маддо нивишум. Ё шич ядин ху, йи шеър де я шеър ҷинов нист, вам лӯвен иде я маддо. Баъд вам ядин ху вам қаде вам лӯвен. Ё ядин ро, проем слюде, идам рубоб зин ху ядин сананд идам қаде соз мардум ар лӯвен. Аммо чисет, икид вуд иде маш мусиқи қадимат, асил, ца вуд бесоҳиб дарав ред. Охир, ид воста-воста кӯч чуд. Андуйд яд нур кӯлобиен хушрӯй ди лӯвен, лап хушрӯй ди лӯвен. Маш бояд де дивар лӯван ро қуллуғ де. Тама ақаллан Давлатман Холов дар Франция сод ху баъд ик медали командир легиони верцадак чуд, ё ақаллан ик дӯнде чуд ле де, я мусиқи мо нист, я мусиқи Помир ям. Ям халқи Помир ам, халқи Бадахшон мусиқи ам. Див хона обод де ик дӯнга ғал мис ас ди ёд ца кинен та ғалин ик дӯнга дад зинда де машар цалак чуш. Агид пе машар царист, амт ик да маш зуғӯмен бесен. Амт икид маш рапой муқӯм бист. Амт икид маш мусиқи аралаш суд ху дига та де даруна маш. Хуб ас мис ху де нафаҳмам иде, чи дӯме ме я мазҳабет, чи дӯме ме суран. Суран мис шен маддо лӯвен, ҷома бурона мис маддо лӯвен, нафаҳмум, там вувдумандат араёман мис маддо лӯвен, фука ҷон, ар ҷон дишта саве, фука маш кор суд маддо қате. Хуб, дад вудид маш таърихи мусиқи, таърихи маш зуғӯмен де, дади маш ад ас қадимен цариш то нуриц ва باید دیو نگاه کنن، ما بنیسم دیو. ایده ملتین، خلقین ایده لپین آزادین و ست современный، ست مدرن زندگی کنین، اما خو موسیقیت، خو فرهنگت، خو هر چیزین وی جایتین ولاک چوش. هر چیز خو جایته. خو جایته رید جن، وی جایته، وی جای است. یعنی ده باید هر چیز خو جایته وید. خب، مونده ده ایکیدن تیار سد. اگه وو چوختم ایده مو تلفن هر چیزن رو نام خدای، طاقت چود میدوند، چه دوستینند سوال وید، یا ای چیز پیکستو خواهش څه کنین، مرحمت، یا ای چیز خواهش کنین، زیادی کنین تر دی مو گپین. سوال مس خواهش کنم ایده تема قتی ده مش موضوعی که موضوع وید و موضوع قتی ده پرو موضوعین ده یومور نوشته، ما کی ایکه سید جلال چای وودش. اوش اسکا فهم ایده مش خوهنون ارد، مش پامیر ارد، چند جوام، اید صد سید جلال اسفام نیو چیدیم سید جلال وودش، تو سید جلال چای وودش. خب، سوال څه وید، موضوع قتی پیش تید، مرحمت، اگه خواهش څه کنید، ای چیز زیادی چیدو، و صحبت خوش سوال میده، ایکه چیز ده موضوع ده زیادی څه کنید، ای ورادی کدن دردن څه خواهش چوش ده، در چیز. خب، مش برو خواهشنه چو دیدو، چو هرچند لویت چیز اگه خطای مس اجاره ده څه چوش، ایکه مو خطا مس لویت ده دسکه نبود رنگ څه وودش. اگه سوال مس ایده موضوع قتی څه وید. خب، سوال گه نیست ده موضوع قتی، چای خواهش نشده زیادی ای چیز ارد کشت. بس، مو مس ایکیدن تیارد. خب، قلوغ تمرد دیدین مقد څه ود، څه نغوشتید ده، هفته آینده و یا تمه لویت ده، میگه هفته چیز موضوع ته چق چق کنم، یا اگه ادمینین و تا لوین ده یو موضوع زیزم اگه تمند. ورو اید مو فکر قتی نیست ده اسلومند موسیقی ار مو فکر قتی اید نیست. اید فقها اید، یعنی ده واد آدمین ده فقه واد څه فهمین، یعنی ده لب ده کتابین و درباره اصول مذهب څه نوشت واد موسیقی ارم لوین، اوزم موسیقی ارم نلوچ. حلیمه اوزم تو گپ قتی راضی. باید گپین ملال ستو نیست. امو یو موضوعین ده وادین تو گپ راست، وی معنی فهمتو در کور. چیزی ده تو گپ راضی مز ایکیدن ده قتی است. مد و مد Ид аз ҳамдан дин дизовш ситоиш хчидов, маддои Худои ху, маддои пайғамбар ху, маддои имом Алӣ ху, баъд маддои имомени баъд ху, баъд ида тиз. Дива мис фанто див дар кор. Ту гап лабат ростид. Арчи дум див фанто диванд дар кор, арчи дум диванд ҷой диванд, арчи дум дад бояд хо ҷоям виин, фукат дисгида шич ар ҷон дидам ху ё Алӣ ливамат, ар ҷон дидам ё Алло ливамат, фикр кам ид маддо, ид маддо нест. Ид зикрид. Зикр мис аз маддо бояд фарқ кинам. Дадин лаб ғулла ғулла гапин, иде диви фамто дар кор. Баъд вро пехстиде мусиқи, мо фикр қад вроид нест, ид исломанд, тама ага китоби Бухоре, хо як китоб машар нест. Китоби Бухоре ва аҳли суннатанд, див чизен ца чизид, дар фукат муқобили мусиқиин дад, мусиқи дад ар рум ливин. Ва идив ар ҷон диде давлатини деварин, исломи давлатини, ца иман фукат ҷоянд мусиқи ар рум. Аброр, виро росту гап, хурофапарасти мис и мавзӯъ диде зехто дар кор, ив не та, чандҳо мавзӯъ диде дар бораи хурофоти гап дедо. Ту гап лапат рост. Баъд вирояд мавзӯи исломанд мусиқи ар рум чизид, ар давлатини девадин давлати дини ца исломиен ца, ямад мусиқи нест. Ар рум, шариат бе ар рум чуш. Мисол анҷа вам Толибон, де и давлати дини ёвод. Анҷа вам Ерун, Ерун ғайр мусиқии асила та мад, дига мусиқи иҷозат нест, ики артан ват хуб аст, ца лувен ё ви бешармета ви педофилисат варин дод жида и кор кинин. Аммо умуман расмият ве нест. Давлати Доиш, давлати исломии Шом ва Ироқ, ISIS ца лувен ё тарам нест. Арабистони Сауди, ида давлати дини ца мусиқи ман дар рум, ида давлати ида, яъни де мусиқи де маъни қате шишен де иҷозат дирдол жида мусиқи ритм қате Қуръон хой, ритм қате шеър хой, аммо рақосе та мусиқи иде яман рақосе, эҳсос рақосе яман ца сид, ё яман ар. Родето нумум Навҷ. Агар талаффуз де дуруст кун, Навҷ Таваккалов царам қате варди де мурд баъд аз эфир қи мурд Facebook қате, Messenger қате мурд қи нақл кинам. Баъд вирод хурофот, хурофот ид мусулмонин дат нест. Хурофот ид фук динин аст. Яъне хурофот хуб аст, чизи де, би чизин де бовари чидов. Иде вадин иквит нест. Мисол шич, урусам хурофот лапин. Тер пиш пун ванаг ҷист, ху пун чап кинин. Иди хурофаед. Ро тар чиз дарун, тар чи дарун чатр ё зонтик ит накинин, кид хуб аст хурофотед. 13 тар Америка, Канада 13, 13 ғула хурофот диде, шич сифане пие дом ё дом роя, мисол, 25 этаж, ямти баъд аз 12 рост аз 14 ёд. 13 ямти нест. 13-ум этаж нест. Ё я диде, иҷо ва малла ин чизи иди малла ро чизи квартира 12, баъд аз 12 13 нест, 14. Ид хуб аст, хурофотед. Фукат ик пиде вен иде ро фолбинар бовари ведоват, ро ядин хо фол чиштоват, хо рос чиштоват. Дадин фука хурофот. Машанд хурофот камде машанд. Бовар кинет, машанд хо Помир халқ цачсан, машанд хурофот камде, иват хурофот машанд. Рид жиде, юмес илм ташриҳ кишт. Иде ю ки боваре пе таморат тиштов. Иде ю илм вилевен, дита илм ливен талқин пазире. Яъни де ю хобат хо цант ливен русен дита ливен внушение. Хобат хо внушать чидов, ду тамората тиштов, ю вевард қувват дид, рости ве бемори, ацен совет ғайр аз ила бемориен дига қувват вевард дид, хо ёрдам вевард киш, донҷа де ю ку ве тана дарунан дико энергия ца, ю ку ве гап қате да аро фалон халифа ё фалон охуна сау мас ве тиштов мурвит мурт эквен суд. Баъд виз аз ю хобат хо внушать хо кишт. Иде ден та мур суд, ю баъд вир суд. Ид фукат ики доре мисца, ики нуринҷ доре, пи доре боваре одаман ца навед, доре вир насуд. Аммо машар ден аз вақт ҳам ди худ жиде қоғаз ден виша Тайленол, икам Тайленол ци ам кал дард, руфуқ дарди ра дем доре. Виз аз ам хо иквите фаҳмам иде маш зенан иквиде ароям фук чизар доре дадам видот хо пихев хо бохштам. Рости ви дарди бинест. Баъди ки тиштова дадин эмис хурофотин дади аст. Аммо дадин дизга хурофот де дад одамар ди энергия дин, ди қувват одамар дин. Иде иви одаманд ёрдам вир кинин, кове антибоди, антитела ца, ю биланди суд, ва ю хобат чупотра вун суд. Ид ик дизга хурофот. Ид бовари ведов, ик дизга энергияра бовари ведов, ид ҳақиқатан одамин да хо дарунанд хур бовари дин де, му дарунанд и қувват, и энергия аст, та и импулс геврда спалин де, и ку тиштов, ё ика ку тамор, ё ика хат суд хо, албатта, ёрдам вир кишт. Ид мис хурофот, ид хурофот. Аммо дига и ғайр аз де, машанд ик дизга ганда хурофотен, низ хоб ясте машанд илав хурофотен де, остонинар бовари ведов, иде дисга навоз маш дар бораи ви гап задам, бевилувам, юмис дивамис ястен бунаен де аро одам варди димис тавзин дид. Мушфиқ Помир виро, башан савол ед. Лап башан савол ед. Дам савол аст мулло аст, халифа ед, миза чағал напиш халифа ед, ту китоб дами чай навишт. Ту тас скаден дам фируш. Идив халифа ед, див китобин ца чиси тадин фукат дастнавис. Дос қад навишт чинида. Узум қал ич халифан китоб навинчиде, я чоп чурҷин китоб вид. Фукат ин дад ца, дадин дастнавис. Мо фукат див дарунанд ца чиси тама, ва вевен левен, ва дад париен левен, див нумен ца дадин фукат еврей нумен. Гӯё иде париен ца, париен да диван дам див китобан паре мусалмон. Аммо паре маш ца фаҳмам иде паре и ҷинси занед, яъни де сетериз ҷинсед. Пас даман дигдам парен дам нирча, яъни де пари женик, башан женик аро, мусалмон я ичета гандагена, пас даман дам чорик чай. Яъни де паре женик, аммо дам чорик дидам парен чай. Диде халифаен ца пихсе, та дир ҷавоб зедо навардин ва иде то пичрӯхен хули гиртум пидивин чир. Хоб, баъд див китобен дарун дин зевен нумен. Див зевен нумен во ца чисе, дадин во фукат еврей нумен, Намрудат, Шаддодат, Омонат, нафаҳмам чиза чиз. Баъд идам див китобам ис, див китоб ис лабде дар бораи Сулаймон ед. Эде китоб чос хо баъд лев диде тундаро то толе анҷабам аро мисол Асад. Баъд ман де арта говдир во навиште де Сулаймон пайғамбар фармуд то девонро ҳозир карданд ва аз деви нафаҳмам фалонӣ пурсид ки ай малъун, номи ту чист? Гуфт номи ман аз Омон бошад ва ҷои макони ман дар нафаҳмам гӯя сирҷиден андат, нафаҳмум, дарахтен соя андат, вед гален тет, ага одам бе номи Худоям вацан ҷист. Ва дивор миши чиз да бисмиллоҳ мис нали, бисмиллоҳир раҳмонир раҳим мис нест, бе номи Худоям вацан ҷист. Оз вет зафар фирепум, калдард кинум, нафаҳмум, нимсар вирварум, поддард виркинум, дустдард виркинум, мевиркинум, виркинум. Бад воле ай малҳун ден де дори чиз. Иво вен ве дори мис хубати ку зев нақл кишт гӯё Сулаймон пайғамбар ва Сулаймон пайғамбар чай ди худ ҷуқа вуҷене диден нивиштам китоб ти хо, ит китоби да дец халифа медос, халифа адам қати мардумар тамор тавиз кишт. Амо идам китоб вокам сус тамар ливонде узум ғал хупицим чопе китоб халифаенен навинч. Арцон ден дад нивиштчинца, даден фукат дуст қате. Естен чопиен шич бозор пардод сен, Маҷмаъуд Давот левен, Канзул Усайн левен. Амо даде мишич да на Ирон чоп чужен дад, на иге давлат да, фукат Покистонан, мудар хиёл Покистонан Пешоворан и ҷой де винум бозори қиссахонӣ. Иде ки ҳар чизе ки иде ки қисса, китобца, иде ки афсона, достонат, хурофотца, визойро иде ик тарви бозор та, та педосена дид ик тарви бозор пардадена мардум иде диви ки заман зина вен деват, Канзул Усайната, Маҷмаъуд Давот. Иди дад зу китобе ест иде, даден чоп чужен китобен, ва архунани ғали дад мис чоп чужен нест, дади мис ғал дус қати нивиштчен. Амо дев китобен де чай дев нивиштче, ё маълум нест. Бе номат, бе нишон китобен дад. Идав левен де даден ас, икас де индуизм, дарвезагари индуен дин дад, ред ваден дев нивишт. Илав левен де даден ас, Зардашти моғенан нивиштчен ред дад. Баъд маълум нест, амо Зардушти дад савен ху Сулаймон пайғамбар яман чир кишт. Сулаймон пидивен кор нест. Ила вен софа левен де най даден мактаби Девбандия, мадрасаи Девбандия, талаба малаба, де толиб молиб тарам цахоин. Баъдам нивишен див китобинат, винат бозорат. Парденат айде мардум ағал хурофот де мардум кинен, див китоби гӯё вад нивишен. Хушич ар ранг веде де ар чайта див ца нивиштат ар ҷой дад. Ца савин, маш ватанин дар лаб, маш мардум бовар девар кишт. Ва дадин росте воқеан хурофотин дад. Ага дадин китоби де дадин илми ца вецатат идис гин ца вецат. Озриме машарда меша маш ар ҷора фармонин винаме де ливде тама тиб шоид, тама зев шоид, тама иқтисод шоид. Бас налевҷат машарда даро тама тиб шоид, левҷат тама сет ба ҷои тибаро Канзул Усайн шоид даро, сет таро Маҷмаъ Даво шоид, тиштов хурзит, тамо хурзит див қаде. Ай, тамор тиштов, ясто де мани ти де узум схоцем қадимиш де нивишин, оят дем де нивишин, ой, вам тиштов та оят нивишин, я оят миздит я, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Идам оят ем те нивишин. Амо ику тиштов те. Амо ику иде зуд ве пе худ сакнин дуде ве цалевен, ве те нафаҳмум чиз та нивишин, идес гата нивишин, лаънат бар Шаддодат, нафаҳмум, лаънат бар Омонат, лаънат бар чи хо, дад ве мисиёсен ро педен хо, дад ве зуд пе бемор кинин левен де, ику бемор де, ику зеви де, винем ё Шаддод, ё Омон, ё нафаҳмум чиз де, Фиръавни, нивас Фиръавни номе те надин хо, ё ца, ро ё беди де ё. Амо вам чизо винчи ка тиштов яст вам ца нивиши. Амо еди де, ту шелеви де, ага ту мақсади гапи ки ца де, оё я ёрдам кишт ё накишт. Эдега савол. Эде монд, мо боваре тут мо фикр ле, монд мо боваре, девин боваре нададам. Оз лаб де тебар боваре дадам. Эде дунҷа де тебанд, аз Ибн Сино вақтари цанҷавам, 1600 сол де кор содч. Эде практически кор де содч. Практикали илмет дунҷа туз дер боваре лаб де дадам. Девинер боваре нададам. Вро, дар документийн филм ворд, ца бозе филм аг уст, ца чусум Голливуданд икдис филмен кирен, Голливуд филмен уст, ца чусум роваден пи космос вица та падемен Худой мис винча та замин ятч. Филм хурд, филм ар лап бовари мадит. Филм ар танат вардит, ар чизат кишт. Филмен қате винет де, ядин хор мала дарунанд шикарин ҷин мис вирин. Бе садо вирин хо, бе садо қате шикарин хо вирин. Дадин ига илмин дад. Дадин илм нест. Дадин гефта бивин шуба илм. Ив яст илм, ив яст шуба илм. Яъни илм ҷинов. Ив яст Чопра, ҳиндустони Чопра, ида юмис китобин нивишт. Китобин диктар Америка, Канада, идис харидор ида доктор Чопра китобин нивишт. Ида дусике ки ҳиндустони фалсафа га вирт хотар дев аралаш ки хотар идис дунё то яст, ми кучати то яст, ми кучати то яст, хо пёнга наври хо ида ви китобин дарунанд афресе, ида шуба илм та девлевен, яъни илм ҷинов, аммо илм ин дар нест. Илм ика ида, я бовари ваманд ипевам кор 100% нест. Олимен та левен иде машанта маш илми кори ку вақт иде маш ҷой дар лакам левам иде машам кудиц фанд ас метарута, воига мумкин бидиде ас маш фами. Илман яъни иде конкрет ҷавоб и чизар дат нест. Ида пашан гапе, яхҷун, Гулбаҳор, ида хушуй нақе ида, иквам даҳо ца хоин, бидиди я чим қоғаз тавам ца нивишен. Лап хушуй гап. Аммо дем бғи дёнҷа чуҷиде, де, ила беморин хаш бемор, ё кампирин, ё пирин ва девив, тар халифа хиз видео навардин йив, ва ику халифа мисаро наварде де, тарве бемор, тарве кал суд лап дин дат халифа мис, ро деван лапат кор деван доим ва таро лапатин дад мис, хо кор қатин, парсим хо корен ва дад мис навардин бғи да чуд қоғаз те аввалин бируч те дев нивиш хо, баъд аз қоғаз да нашта қоғаз тин дев чуд хо. Агар не, мумкин баъди ве тиштов левен де метан ара пит, ми харат сен пит, хо навардин де ве халифа ши чи одам хизан да, ёсин хо метан ара пит. Вир шоид вовин дар тари дин клиент, ин тар вин дин тари цен одами де, шуд ве вар мис боид шоид да. Вро узум налуд боваре, узум луд самовнушение. Хо внушать чи довум луд. Узум луд вад хо бад хо внушать чи дов хурд қуввати қалб та дилевин хурд зештов демуз, торчилив буд. Башан гапе де, брор де. Мавло чиза десе дар давлатар де бемористон музд ага я китоб кам масраф де. Доктор вин хо, мисол, тар Афғонистон пи Бомиёни госпитал ца мист хо шич ар духтурам падам 20 000, 30 000 доллар местан ё ца зест, я китоб кам масраф де, халифа ин хай 100 доллар местан. Е хо дадар ведим китоб қати шоин ту гап рост. Агар хурофот ца навид, де масраф мис кам де. Баъд вро узум луд внушать чи дов, яъни худ де таливин талқин. Внушение талқин та диливин, талқин ид ас боваре де дов фарқ. Яъни де талқин де временно, аммо чиз таливам, внушение ид временно ид, аммо боваре ид вечно. Фук вақт ид яст. Мисол, Худояр боваре де дов, ид йига, Имом-ар бовари деду, йига имом қати маш внушать ху накинан. Внушать йига маъни қати де ду-се гуруба ди цанҷаван, хубат ху фан деду. Чун ти магдзунҷат, ё тохнаят, бад лӯвида, аро, ой, тарам ди вуш чеман, ти вуш дитум, тар чи чой та березам, аро, ой, тарам ди чахмаяман, что сам, что хац та березам, я нист. Ту хубат внушать ху кене. То ки иде и қувват хур зез, иде тади сар қариб чит ху фрепе, диди чип чой берез, ё иде тади хац хиз ху фрепе, иде та лӯвен иде самовнушение. Иде аро дус гатет у тарам тиш фрапе, аро дус гатет у тарам тиш фрапе, иде. Икидмис бад икид тихтова дад инемис. Икдис гейин дад. Иде дад отамари қуввати қалб дин. Устамари нақл кинум, и муаллим машам вуд, инглиси муаллим, ви ҷой ҷаннатам, Бой Мамад, вилу инглиси маша дарс дод. Ви вро Қурбон Мамад нем вуд, ви вро Мулло Қурбон Мамад нем вилу, машам мулло вуд, халифа на вуд, та Тамур Тавиза девени чуд. Йи руз хилик ви вамсоя ёд тар вихиз, ид Мулло Қурбон Мамад нист. Дад лӯвҷиде, вро Бой Мамад, вро мулло каҷа, лӯвҷиде. Тара ҷоца вур лӯвҷи, цакине ве лӯвҷиде. Идис хах мукал дар киштеде, куи Тамур тихтов мурца нивишт. Бад лӯвҷиде, хто лӯвҷи ви тихтов цакине. Окуман дад йи тур нивишту. Лӯвҷи ад мур чай кене, лӯвҷи ма ус тур нивишту. Лӯвҷи то нивишена, лӯвҷи ро хер ё мактаби на хер ҷо нивишта, усум тари муаллим ус тари дарс дадам ус на нивишту. Бад хуб аст ки муаллим нақл ди чуд, лӯвҷиде бадум дамар зош ху, чизенам дамар, англисити калимаенам дамар нивишт. Ни қоғазаки энте ху дакун, муаллим дам да ичир дотам мад вис де малюве мардум ца фамиде ус тихтова Тамур нивишум, мута дига қин кинен дуста тар ху корат бора тар ху мактаб ус навардим фрипто, ата ичир дат малю, ичир мад вис хадив хуб. Я хилик со дев хил твазе ёд, де Мулло Қурбон Мамад миседан, де вро Бой Мамад миседан, ху дад лӯвҷе. Э вро Қурбон Мамад, ту ху бинес, ту мистари мулло лӯвин. Мулло му вро Бой Мамад де тихтове мур нивишти кӯда, му пидин тем видот ху пиғеф сатум тарчи мукалдар вилли ху фандум зод ҷе. Хуб, внушение несна. Я нафандем қоғаз дим мар чиз нивишти. Аммо вам қалб, вам дил и қувват зест. И қуввати дил, и қуввати қалб қаде калдар дасот халос ходе жини ши час шару, ё Қурбон Мамад де солҳо вам охун вудата. Вам марди ца нивиш бете миннат ки дар ту ич нафами аст ту вро Бой Мамад биди де фам де англиси калимаин қадемус. Хуб са. Хуб, маша маш гап вуд, маш мавзу вуд зғӯмин, маш гап ят тар хурофот тар дин, маш мавзуи де савол дар бораи ага иде мусиқият зғӯм завид де, хуб маш гап ят маш чақ-чақ асбе кучаям той тарига куча софат. Хуб, оянда мавзу пас таъйин кини тама лӯвиде дар бораи чиз қаде, чизе мавзу чақ-чақ кинам. Тамард қуллуғ.